I say in Kokborok, ang keboni kiriya. I say it in English, I'm not scared of anyone. And I say it in Hindi, मैं डरता नहीं हूं। जो अकॉर्ड आज से 18 महीने पहले साइन किया गया, मैं होम मिनिस्टर से मिला हूं, एमएलए भी मिला है, मिनिस्टर भी मिला है। होम मिनिस्टर बोलता है कि we are ready, लेकिन कुछ प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? स्टेट गवर्नमेंट को कुछ प्रॉब्लम है। स्टेट गवर्नमेंट को क्या प्रॉब्लम है? क्या प्रॉब्लम है? हमने कुछ गैर कानूनी मांगा? होम मिनिस्टर बोलता है, नहीं। हमने कुछ गलत मांगा? नहीं। तो स्टेट गवर्नमेंट को क्या प्रॉब्लम है? 1982 में, आशीष बाबू, আপনি তো ছিলাম, আপনি তো ছিল, इंदिरा गांधी रेडी था एडीसी देने के लिए। जो मैं बोल रहा हूं सुनो, 1982 इंदिरा गांधी रेडी था एडीसी देने के लिए। अगरतला में एक लीडर था, ওনার নাম ছিল অশোক ভট্টাচার্য, কংগ্রেস। দিল্লিতে কংগ্রেস, আগরতলাতে যে লিডার ছিল কংগ্রেস, অশোক বাবু। क्या बोला? स्लोगन दिया, রক্ত দিব, এডিসি দেব না। इंदिरा गांधी ने अशोक भट्टाचार्य को ओवररूल करके एडीसी दिया। आज अमित शाह बोल रहा है, आपका डिमांड ठीक है, हम देना चाहते हैं तिपरासा अकॉर्ड। अगरतला में अशोक भट्टाचार्य जैसा कुछ कुछ लीडर है না, আপনি অ্যাকর্ড দেবেন না, আমি রক্ত দিব, এডিসি অ্যাকর্ড করতে দেব না। अब अमित शाह को भी इन लोगों को इंदिरा गांधी जैसा ओवररूल करके देना पड़ेगा, वरना डेविड, आप 2500 किलोमीटर चला है ना, मैं जेल जाने के लिए तैयार हूं। I will fight. देखो, आपने मुझे झूठ बोला, मैं सुन लूंगा। बाबा रंजन, हमको झूठ बोला, मैं मान लूंगा। हमारा लोगों को झूठ बोला ना, हम टॉलरेट नहीं करेगा। देखो। Na, tabuk ei poristiti o Motha Bubagra no twi tei tamo sasinai. Asole BJP bai belai kheno thangjakmani ni kwlai kha. Motha chini Bubagra songno BJP song jerokom bhabe bebohar khai tongkho, obo ekebare no onnai hinwi ang kha khe. Are nono 2023 o jekono rokom rajniti solo chaturi khai nono BJP no sorkar o tubukha. Aboni pore thanai parliament o jekono bhabe Purbo Tripura phendi, Poschim Tripura phendi, Motha jodi saktai re hingka khe, Motha jodi BJP no support khe hingka khe, BJP ni 14 gusti ni phan kwrwi thanai parliament nirbachon jidinani. Chini Bubagra song, Motha song saktarmani bagwi Poschim ebong Purbo duita seat o jidikha. Sabo jidi rwkha, Bubagra song, Motha song jidi rwkha. Bidhan Sabha nono sorkar khainani bagwi phan rwkha, parliament nirbachon nono jidi rwkha. Aswk chani pore bo ekta kok norok Tipra Mothani bubagrani kok narwkya BJP aswk beiman, aswk biswasghatokota khaimano? Obo to kono mote wngnani thik ya. Tripura rajyoni voter jara tongnairok, Tripura rajyoni lukurok, bishes khe Tiprasarok, chini bubagrani je rajniti chalachalni bisingtwi BJP no jekono mote bias khaiwi kaisa no kaisa dabi, kaisa no kaisa Tiprasani bagwi bortoman bachi tongnani bagwi phengthung, thinangni bagwi phengthung, mungsa mungsa le khai hwnwi uansuk laiwi, khatung laiwi, chini bubagra song sakta lai BJP no Bidhan Sabha jiti rwkha, Parliament nirbachon no jiti rwkha, tabuk borokni sorkar bai kwrwngwi tongkho. Aswk chani pore bo tamni bagwi eto beiman wngna nangkha ba BJP? Nwng siya chalu khaiwi bubagra no Tipra Motha no bekaida khiklaikha. Nwng 6 mas ni bising chukti karjokori khainani bagwi kok sawi nwng bubagra no Tipra Motha no tai bekaida khiklai tongkha. Nwng ADC no rang riyawi hanang pinang khaiwi Tipra Motha ADC o mungsa samung tangmaya wng tongkha. Nwng sai tongkha rang rwkha hwnwi Upojati Kalyan Montri, Tiprasa Hamkrai Doptorni Montri bobo sai tongo rang kwbangma khe rwkha. Kunu montri aswk rang riya kho, Mukhyamantri bo sai tongkha kwbangma rang rwkha. Yango borok sai tongo rang manya, Tipra Motha ADC prosason jara tongnairok. Asole sabo soitto sabo mitha, obo to bujana kunu lama kwrwi. Tobe he, chwng aswk jora twi le sai mano je nangmani rang BJP le riya. Tabuk bo manya kho. Hwnkha khe aro bo nwng tini hanang pinang khaijak tongo. Thik moto rang manya, thik moto rang riya. Chini bubagra samani vision document ni bisingtwi 150 din ni bisingo no 20,000 sikla rokno chakri rwnai, samung rwnai, 6,000 police tlangnai, ADC no do onno sengya khengya, ADC ni khomota paini briti bang rwui, briti khaiwi, ADC ni phan bari rwui, Tiprasa ni samung tangmanani, ADC ni elaka ni samung tangmanani kha kaimani, abo bo nwng riya. Tabuk khai nwng se sai tongkha BJP se. BJP no jodi ADC o tlangkha hwnkhe se, ADC o Tipra tamnai Tiprasarok ADC o BJP no prosason rohorkha khe se, taile pore 125 tomo bill pass khaiwi ADC no phan boksinai, ADC elakani samung tangnai. Tamo Tipra Motha nini bagwi aswk samung tangmani, nono aswk khaiwi tini nwng je tini khomota tongmani Tripura rajyo, Tipra Motha no batwi abo sombhob wngkha mo kunu dino. Aswk chani pore bo nwng tini Tipra Motha no biswas khaiya, Tipra Motha beimani khainai. Ar norok ei dhoroner rajniti tamnai koto chal laiwi tamnai ore pore wnglainai, thok baji wnglainai, pata pati gosa gosi morise jibon ses hwntwi tini Tiprasa sikla rok hwnkhe thwinani ban tangnai, tangwi chanai rok khe thwinani ban tangnai, jara porasona khainai, jara tangwi chanai, bebak no tini kwcharo kwlai tongnai, obo khe wngnai. Tini tamo obostha choli tong? Tamo obostha choli tong? Sara Tripura rajyo hajar hajar sikla rok bekar. Tini rajyo samung kwrwi, BA pass khaimani pore, MA pass khaimani pore, B.Ed khaimani pore, Agartala bibhinno tamnai market o thangdi, mall o thangdi, bibhinno dukano thangdi, restaurant o thangdi. Sabo Tiprasa sikla rok BA pass khe, MA pass khe, tam emonki B.Ed khaijak, engineer pass khaijak porjonto, ekoi bhabe tini prai 1 lokho kasakasi Tripura rajyoni baire jara thangnai, Wansa, Tiprasa, Thuruksa, sob miliwi odhikangso wngkha Tiprasa. Tamo samung tangwi boro jaga o. Nungni o rajniti, thokbaji rajniti ni bagwi tini Tiprasa sikla rok ni hwnkha hwnkhe akachar kwlai thwinani banta wngwi tongo. Jani boyos ang CPM khainai, TUF khainai sikla rok kokno baat no rwkha. Are nwng Tipra Motha khainai, nwng IPFT khainai, nwng BJP khainai sikla rok. Tipraland chwng nango hwnwi BA pass khai, MA pass khai, Madhyamik pass khai, 12 pass khai, bibhinno trade o lekha pora khai, 18 salo Tipraland chwng nango hwnwi chapi kwlai laikha. O jorano bini boyos tamnai 20 bosor, 22 bosor, 25 bosor, tini 8 bosor jodi wng tongkhai, 25 bosor tei 8 bosor wngkha khai, koto bosor choli tong bini boyos. Somoi to nono, jora to nono nasing tongya. Tini bongni jibon tamo, sabo jawab rwnai, sabo daitto nanai sikla rokni? Hajar hajar sikla rok samung kwrwi, chakri kwrwi, ja tuktak chakri wngma bo rang sara manya, merit sara manya. Sadharon jubok, nongni bagwi jara thwi rwnai, nongni bagwi jara kolom twi khiklainai, bongni jibon tamo wngnai? Sudu Tipra Motha khainai, IPFT khainai sikla rokni bagwi simi ya. Joto sikla rokno tini akacharo kwlaijak, obo hai khe wngwi maya takhorok bokhorok. BJP somosto dik theke thokai bajini rajniti khaimani chalo chini bubagra song kwlaiwi Tiprasa rok, Tripura rajyo rok tabuk belai kheno akacharo kwlai tongkha. Tini ekta onischiyota bhobishyot ni digwi thangnani banta wng tongkha. Borok tamo khe basilainai? Ekdike chakri kwrwi, bakri kwrwi, samung kwrwi, rojgar kwrwi, je samungo thango, besorkari outsourcing, 8000, 10000, obo kuno rang? Ekdike nesha, drug kobolwi ekta section siklarokno onischiyota bhobishyot ni dige khiklai tongnani banta wngkha. Tini Tripura sorkarni sobche income naki tabuk chuak ni bisingtwi naki sobche income. Joto je income wngmani bisingo ek number income source wngkha naki chuak phalwi. Hwnkhe tabuk nini income ensure khainani bagwi chuak phalnai, drug phalnai, siklarok, sadharon bororok ekta onischiyota bhobishyot dige thangnai, obo hai tongwi manya. BJP sompurno bhabe ekta sarthoporni samung tangwi borokno oroi poroi khaiwi, ei je obostha khai tongmani bini birudde takhorok bokhorok onek naikha, BJP no onek naikha, BJP no sinani tei kuno baki kwrwi. 2014 sal theke chwng BJP no sinimani, Narendra Modi theke arombo khai, Amit Shah theke arombo khai, bosoro 2 koti siklarokni chakrini bebostha khainai, 15 lokho taka rang bidesh theke phirogwi twi phaiwi bigrarokno rwnai, tamnai Switzerland theke, Swiss bank theke rang phirogwi twi phaiwi prottek nukhungni borokno 15 lokho taka khe rang rwnai. Ei somosto bhawta koklam sawi sorkar phai bahai khe thokekha. Ekhi bhabe Tripura rajyo chwng nukha, bosoro 50000 chakri rwnai, bosoro tamo tamo khainai, 299 ta nirbachon protishruti kok sawi cholo ultai hwnwi kok sawi thokewi oroi poroi khai vote jidikha. Tini Tipra Mothano porjonto, Bubagrano porjonto thokewi tini chini Tiprasarokni emangno tulisat khe tongkha. Tei bini birudde chwng khorang tisana nangnai, obono ani kok.